Esimese linnana Eestis võtab Tallinn kasutusele täiselektribussid. Neid on meie oludes ka katsetatud, tõsi, vaid mõne nädala jooksul. Juunikuust lähevad bussid ka liine teenindama. Muinsuskaitseamet pani keelu Estonia teatri juurdeehitusele suures mahus. Mis saab edasi? Mida arvab Estonia juht? Tere vaatama Tallinna uudiseid. Juuni algusest jõuavad Tallinnas liinidele 15 uut täiselektribussi. Täna on Tallinna teenindamas 350 biogaasibussi, 192 diiselbussi ja 41 sotsiaaltranspordibussi. Elektritranspordis teenindab sõitjad 65 trammi ning 42 trolli. Kogu elektritransport liigub 100% roheenergial. Ning Eesti esimeste elektribusside liinile jõudmine Tallinnas on järjekordne suur samm keskkonnasõbralikuma ühistranspordi suunas. Uutel täiselektribussidel on mitmeid olulisi täiendusi. Tegemist on jah ilma rambiga, et kui bussijuht vanasti pidi tulema selle rambi välja tõstma, siis nüüd on see elektriline ramp, mis läheb automaatselt välja. Bussides on meil pimenurga andurid, meil on elektroonilised peeglid. Kadaka tee bussivargilaadijad laevad bussiakud täis 6 tunniga. Paldiski maante 211 on meil pantograaf laadimine, mis siis laeb bussi oluliselt kiiremini ära ja seal on siis pantograafi võimsus 200 kilovatti ja me tegelikult laeme seal bussid üks poole tunniga, me laeme bussid seal täis. Kas aga tulevikus võiks kogu Tallinna bussipark üle minna ainult elektribussidele? See nõuaks aga lisavahendeid. Kas tasuta ühistransport võib siis kaduda? Ei, seda sihti meil ei ole. Ühistransport jääb ka edaspidi tasuta. Tõsi on see, et loomulikult täiendavaid investeeringuid on vaja ja ka just heaks kiidetud lisaeelarves on tegelikult ligi 100 miljonit eurot ette nähtud ühistranspordi arendamiseks. See on täielikult trollipargi väljavahetamine, trolliliinide uuendamine, see on täiendavate biogaasibusside ostmine, uute trammide ostmine, nii et me investeerime väga aktiivselt sellesse valdkonda. Järgmine hange, jah, mida just ka tegelikult TLT on välja kuulutamas, on ka gaasibusside peale, 30 gaasibussi pluss optsioonina 60 gaasibussi. Siis need 15 elektribussi ikkagi tagavad meile sellise, ütleme, õppeaja, kus me tegelikult õpime tundma. Teeme ühe sellise aasta tsükli teeme ära ja vaatame, kuidas ta talvel käitub, kuidas ta suvel käitub, kuidas reisijad vastu võtavad, nii et järgjärgult üleminekul annab see meile hea sellise praktilise kooli. Aga mis liinidele siis uued elektribussid suunduvad? 40, 16, 21 A nädalavahetuseti 30 6 ja 45 liin. Muinsuskaitse keelas suures mahus Estonia teatri juurdeehituse. Estonia teatri juht Ott Maate nimestab, et tal tuleks ehitada suurem maja väiksema maja sisse. Estonia ooperi ja balletiteatri laienemise soovi ümber toimuvas debatis põrkub kultuur kultuuriga. Hiljuti sai selgeks, et soovitud juurde ehitus uue turu platsile, mille rajamise Riigikogu küll heaks kiitis, ent UNESCO ära keelas kunagi ei sünni. Muinsuskaitseameti värskelt valminud Estonia teatri hoone ümberehitamise eritingimuste kohaselt võib hoone välisilmet muuta vaid õige pisut, laiendates teatri lavatorni. Akustika miinimumnõuete tagamiseks võib eritingimuste kohaselt väikese või suure mahuliselt ümber ehitada teatri foajee ja garderoobi. Muinsuskaitseamet saab anda need muinsuskaitse eritingimused siis tõesti olemasoleva hoone ümber ehitamiseks ja vajadusel sellele väiksemahuliseks laiendamiseks kuni 33%. See tuleneb seadusest. Suures osas ütlevad muinsuskaitse eritingimused täna seda, mida kuhu on proovinud ka linn seda protsessi tegelikult viimastel aastatel nagu suunata. Et see suur juurdeehitus on väga problemaatiline, väga keeruline, aga vaatame olemasolevat hoonet ja vaatame selle ümber programmeerimist ja nii-öelda väiksema mahulist juurdeehitust. Muinsuskaitse tingimused on Estonia hoonele seatud eesmärgiga kaitsta ehitis ja ajaloomälestist. Teater aga sooviks kaasaja nõuetele vastavad saali, lava ja akustikat. Tänased tingimused võimaldavad laiendada olemasolevad hoonet kuni 33% ulatuses hoone keskosa või otsatana väärse hoone osa ümberehitamise arvelt. Tekib natuke see mulje, et me tahame
ühe maja sisse ehitada teist maja, mis on palju suurem kui see maja, mille sisse me ehitab. Maaten sooviks näha Estoniat rahvusvaheliselt arvestatava teatrimajana. Muinsuskaitse eritingimuste põhjal teostatav ümberehitus selle visiooni sündi ei võimaldaks. Ma arvan, suur kvalitatiivne hüppe Eesti publiku jaoks, kui me ikkagi saaksime siia tuua nii-öelda koostööde raamas uhkeid lavastusi, uhkeid esinejaid. Aga kuna tõesti meie skaalad, ma nüüd silmas siis seda lavamõõtmeid ja meie tehnoloogilise kõrvallavade mõõtmeid ja neid on niivõrd erinevad ühe, nimetame siis standardse ooperiteatriga, siis see koostöö täna on praktiliselt võimatu või väga piiratud. Paldiski maantee jalakäijate tunnel on tekitanud linna elanikes segadust. Kui kuulutati välja hange, oli veel kirjas jalgratta ja jalakäijate tunnel. Nüüd räägitakse ainult jalakäijate tunnelist. Kuhu siis lähevad jalgratturid? Vanemad tallinlased mäletavad, kui ohtlik oli pimedal ajal ja talvel läbida Paldiski maantee tehnikatänavat ühendavat raudtealust tunnelit. Nüüd on linnal plaan rajada sinna uus ja turvaline liikumiskoht. Ta nihkub Endla tänava poole paarkümmend meetrit, tuleb eraldi uus läbikäik raudtemuldkehan jalt. Rajatav tunnel tekitab ligipääsu kesklinna jõudmisel jalakäijatele ning teistele kergliiklejatele. Algselt oli tunnel mõeldud mõlematele, nüüd räägitakse ainult jalakäijate tunnelist. Miks? Ei pea ennast pressima selle kaare alt koos autodega väga kitsalt rajalt läbi, kus tõesti see on ka veidi nurga all, eks sa ei näe, kas teised poolt tuleb mõni rattur või mitte. Et see kindlasti teeb tegelikult kergliiklejate olukorda oluliselt paremaks, mõnusemaks ja turvalisemaks. No mina loodan ikkagi, et see tunnel võimaldab ka kergliiklejate liiklust. Ja kui me vaatame tänast linnavilti, siis ega see kergliikleja naljad sinna rattateele ei roni. Mõne aasta pärast läheb siit läbi juba kergliiklusele mõeldud tunnel ja pääseb turvaliselt kesklinna. Lisaks Paldiski maantee tunnelile on oluline turvalisuse tagamine ka Kristiine keskuse juures. Tunneleid võiks linnas rohkemgi olla. Paraku on tegemist kallite projektidega. On juba planeeringus siis Ülemiste kandis tunneleid täiendavalt, et kergliiklejad saaksid läbi raudtetammist ja loodetavasti ikkagi tuleb sinna Tondikanti ka, aga kindlasti need on kallid projektid. Paldiski maantee tunneli eskiisprojekti tutvustamise ja edasiste arutelude käigus võib tulla ettepanekuid, kuidas siduda kõik ümbritseva linnaruumiga, millal võiksid ehitustööd lahti minna. Kui see aasta jõutakse projekteerimisega ühele poole, siis heal juhul kas siis järgmise aasta alguses juba võib labida maasse lüüa. Projekti avalik tutvustus toimus paraku Teamsi vahendusel ehk internetikeskkonnas. Varasemalt tutvustati linnaosaga seonduvaid projekte rahvaga näost näkku kohtudes. Rohepealinna tiitel on juba edasi antud ning nüüd viimaks andis ka linn roheaastal koos käinud rahvakogule vastused, kas ja millal nende ettepanekud ellu viiakse. Rohepealinna rahvakogu esitas Tallinna linnale novembrikuus 39 ettepanekut teemal, kuidas siduda Tallinna haljasalad ülelinnaliseks kutsuvaks tervikuks. Eri linnaosa valitsustest ja üksuste liikmetest koosnevad töö- ja juhtrühmad töötasid mitme kuu jooksul kõik ettepanekud läbi ja esitlesid nüüd oma otsuseid. See rahvakogu on annud meile väga palju mõtlemisainet ja väga palju huvitavaid ettepanekuid. Umbes 80 tegevust on meie töörühmadele tulemusel siis leidnud konkreetsed siis tegevused. Rahvakogu esindaja Gert Preegel kommenteeris raportis olevaid tegevusi liikumissuundadena. Toetutakse siis strateegiatele, mis on siis Tallinn 2035 ja kõik muud seal, mis on tore. Need strateegiad on ka eelnevalt on neid eelmised linnavalitsused neid loonud ja proovinud neid jälgida, aga seda ei ole juhtunud. Et selles mõttes ma näen nagu olulisust selles, et reaalseid samme oleks ka rahvakogule siis hiljem näidatud. Meie huvi on, et nad liikuksid nendega edasi ja nende poolne siis vastukäik võiks olla see, et nad tõesti võtavad seda kuulda. Raporti tegevuste elluviimiste lahendustes korduvad sõnapaarid nagu arengukava ja tegevuskava koostamine ning paljude tegevuste ajaperioodiks on umbereselt 2024, 25 ja 26 plus. Linna esindajad keeldusid aga kommentaari andmast, et neid plaane täpsustada. Rahvakogu ettepaneku koostas 60 eri valdkonnast pärit Tallinna elaniku. Saksamaalt pärit Monika kiitis projekti läbiviimist ja peab arutelu algatamist Tallinnas väga oluliseks. Tallinn is still so car centered, like the traffic light.
rides for pedestrians are so long. You have to wait very, very long. You get wet because there are puddles, and in winter time you have no protection. This should be really changed. It should be more about the people, more walking, more hiking, as they said. It should be more for the people. Nõmme päevakeskuses avati Simmani ka Nõmme kevad. Järgneval neljal päeval jagub tegevust kõigile, nii noortele kui väärikatele, nii kohalikele kui kaugemalt tulijatele. Sündmused on kõik tasuta. Jüri Homenja juhatas väikese kontserdiga sisse Nõmme kevade neljapäevase programmi. Avaüritusel oli oma loomingut müümas ka tegijad Nõmme hinnatud käsitööringidest. Milline on teie taies siin näidake? No näete, vaadake, siin on, see on ajendatud, Miljon Anger ja Maimus on ajendatud sellest, et siin talvel, kui tapeti ära Miljon Anger ja Maimu, siis tekis selline aaken. Ja mis te teete? Ma kerin kokku kahte linast lõnga, et sellest teha lõime, milles sünnivad siis hiljem saunalinad. Saunalinnad, aga praegu siin müüte vaipasid. Need on ka kõik teie käsituringi tehtud, jah? Kõik on meie naiste tehtud, jah. Järgnevad päevad toovad nõmmekatele tegevust veelgi. Laupäeval kell 12 esineb Ines Trio Pääsküla Rabatornis. Kerese puiestikus leiab aset male väliturniir. Laupäeval oodatakse ka kõiki noori Pääsküla noortekeskuse juurde. Meil on erinevad töötoed, nii sellised aktiivsemad kui rahulikumad. Meil on näiteks skatepargis toimub kirbuturg, meil on esinejad, meil on erinevad turniirid nii lauamängude kui näiteks korvpalli ja lauajalgpallile. Aga pühapäeval on kõik teretulnud Liiva asumisse roheliste tänavate tänavalaadale. Täpsem info on üleval linnaosa kodulehel. Mis on Nõmme slogan või? Palju rõõmsaid ja toredaid inimesi, kes on väga külalislahked ja Nõmmet muidugi kõige rohkem iseloomustavad need imetabased männid. Ja nooremad männid, kui koor ei ole veel parkunud, võivad ka väga ilusti tuules laulda. Kumu auditooriumis kohtuvad reede õhtul filmi, kunsti ja eksperimentaalmuusika. 1929. aastal valminud Gruusia tumfilmile Minu vanaema mängib elavat muusikat peale tuntud Soome kollektiiv Cleaning Women. Kes on tegutsenud üle 25 aasta, nad on annud üle maailma üle 600 kontserdi ja nende muusikainstrumentid on valmistatud peamiselt kodumajapidamises kasutusel olevatest esemetest nagu pesukuivatusrest või pesumasina trummel. Legendaarse Gruusia näitleja ja animaatori Kote Mika Peritse tumfilmis kasutatakse palju nukufilmi ja animatsiooni elemente. Film seisis keelatuna riiulil oma nõukogude režiimi vastase süžee ja uuendusliku vormi käsitluse tõttu ning on sisu poolest aktuaalne ka tänapäeval. Kritiseerides sellist vohavad bürokraatiat ja tuues välja, kuidas selleks, et endale nii-öelda soe koht saada, on oluline leida endale mõjukas heal positsioonil olev patroon. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoos muutub iga päevaga üha kuumemaks ning nüüd ennustatakse uueks nädalaks juba kuni 30 kraadi sooja. Vaatame otsaga Tallinna temperatuuridele. Reedel selge ilm õhtupoole pilvisus võib sadada hoovihma. Hommikul puhub tuul lõunast ja pöördub õhtuks edelasse, puhudes 1-5 meetrit sekundis. Sooja reedel 23-27 kraadi. Laupäeval pärast hommikut esineb rünk sajupilvi, mis toovad ka sajuhooge ning on ka äikese oht. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Sooja laupäeval 25-27 kraadi. Pühapäeval väikese ja vahelduva pilvisusega ilm õhtupoole võib hoovihma sadada, on ka äikese võimalus. Puhub muutliku suunaga tuul 1-4 meetrit sekundis. Sooja pühapäeval 22-25 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.